Son dakika. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Libya'ya giden özel uçağın düşmeden önceki sürecini açıkladı. Uçak dün akşam saat 20.17'de Ankara Esenboğa Havalimanı'ndan havalandı. Malta Sivil Havacılığına kayıtlı Falcon 50 tipi uçak, Libya Trablus-Mitiga Havalimanı'na gitmekteydi. Bakan Uraloğlu, Esenboğa Hava Trafik Kontrol Merkezi ile kaptan ve yardımcı pilot arasındaki konuşmaların detaylarını paylaştı. Uçak, standart usullere göre kalkışını gerçekleştirdi. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.